Chansons lugubres, et sur des sujets lugubres surtout, dans le, que ce soit les publications, que ce soit les œuvres d'Alexandre Lédan. En voici une, toujours de sa composition, indiquée simplement Var un ton ancien. Donc, comme il se doit, j'ai pris moi-même un ton ancien, un air ancien. Ça s'intitule Chanson Neves var sujet de Nahan. Chanson nouvelle au sujet de l'argent. On est en plein changement de monnaie, on est en train de passer au système décimal, il faut abandonner les, les louis, les, les, les pièces de 6 sous, de 12 sous, de 24 sous. Et ben, je ne vous l'apprends pas, nous avons tous vécu le passage à l'euro. C'est la panique. C'est la panique, tout le monde se demande s'il va, s'il va s'en sortir. Et puis, et, puis, et puis, il y a tous les gens dont les matelas étaient bien pleins. Et il va falloir sortir tout cet argent, il va falloir le montrer. Accessoirement, il va falloir accepter de s'en séparer temporairement. Et donc la chanson commence par une certaine compassion à l'égard de ces gens-là. Et elle continue, elle est très longue, comme toutes les feuilles volantes. Hein. Soyez bien conscients que là, on ne vous en chante que quelques couplets à chaque fois. Et, et elle se conclut. Elle se conclut sur un couplet qui me plaît beaucoup, qui, qui dit Ma chanson est finie, je, suis fatiguée, je me suis fatiguée à la composer. Ça, c'est un, un lieu commun dans ce genre de chanson. En revanche, la suite est plus originale. Je voudrais que chaque Breton vienne s'en acheter un exemplaire. J'accepterai les pièces de 6 sous, de 12 sous, aussi bien que celles de 24, aussi bien que les louis d'or et les écus rognés. À un moment donné, j'aurai besoin de mon piano. Vous allez voir qu'il tient un rôle central. Merci. Me ho pedo l'assistante da gilet ma chanson, Kad ar rio den immigré de ne bediga raison. Met n'hésite ket d'en om choki deus a pezh o po klevet, Rag ne meus me en assur der c'hoant de vachan den ebet. Klevet a ran deus e bep tu nombre a dud o vurmuri, War ar cheñchidigezh ar han a zo ret effectui. Louise d'or pejo skoet daou skoet pejo c'hwec'h daouzek gwenneg, Ha pevar gwenneg warn-ugent a zo kouezhet war o bez. Buroioù zo digor dre-holl evit cheñch der o arc'hant, Rak ve ma mignoned n'ho pe nep soursi na nec'hamant. Bezañ ho pezo en échange pejo brav ugent real, Zo kalz aezetoc'h da gontañ hag en pep feson leal. Soñjit nag a drein ho pa bet ebe barzh ar marc'hajo, nag a zisputo a zave evit tremen ho pejo. Darn a c'houle pevar gwenneg ar real pezh evit pezh, hag alies e c'hoarveze meur a vallagriezh. Mes bremañ na vezo gwelet en hon bro ger kozh a Frañs, nemet arc'hant aes da gontañ trugarez d'ar Providañs. Ar pezh-aour ar re arc'hant a vezo mat ha leal, e plas an arc'hant añsien alies a vije val. Goulennit digant ho tadoù nag a boan da gwechall, o tiskiñ kontañ mes hirio dre ar sistem desimal, e c'hellit hep nep nejamant, hep nep jenamant ober e nebeud amzer, o koncho ar re diaesañ en ur veson eeun ha sklaer. Bremañ sur a vezo ranket digoajenn arc'hant en nor, ha maleüruzamant diskouez pezh oar pinvidik pe baour. Meur a hini a vo souezhet o klevet holl dre hon bro, avanturioù arc'hant kuzhet ha meurbet a estono. Mes pa soñjan en uzulier n'hellan miret da c'hoarzhin, ouzhin gwelet ken glac'haret prosternet war e zaoulin. O pokat dior diarc'hant, kuzhet gantañ da louedañ, e galon a zalh en e greiz emañ prest da Vatikan. O va fezhioù gaezh emezañ, va c'halon ha va ene, Va holl atachamant d'ar bed, ya te eo va Doue. Pell diouzon peoien ifam tud er boan hag er chagrin. Amañ ez oun war ma arc'hant, amañ gant joa e varvin. Un dervezh em boa ur prosez hag em darabuste mat, ha me da gas va vapero gant joa vras d'am avokat. Ar mez fripon pa o gwelas n'helle ket lenn ar skrido, mez daou bez daou skoed da rois da reiñ d'an da lunedo. Setu echu va c'hanaouenn, skuizh on ouzh he c'hompoziñ. Me garfe 'teufe pop breton da brenañ bep a hini. Pezh zo 36 gwenneg koulz ha 24. Louise Dor a skuizh zo rognet a resevin evel-henn.